Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Ya ten kaw na 2023 ning November shata 16 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw KIA masat lahkawng dap ba Hukawng ginwang Daru mare kaw dap jung ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA hpyen hpung ni November 15 ya shani gasat padang dip la lu sai lam na chye lu ai. Hkamaya 347 Myen hpyen gumshem dap hpe KIA masat lahkawng dap ba kata na pawng hpawm hpyen hpung ni padang dip zing la lu sai re. Padang dip zing la lu ai Hkamaya 347 kata na Myen hpyen maga si hkala law ai lam hte hprawng lawt ai nkau gaw, Daru mare lahta janai hka hku maga na Hkalaya 86 kaw wa pawng hprawng mat ai lam sagawn chye lu ai. Mungmyit Sinli Kachin State Wandin Kapa buga Hpaikawng mare MNDAA hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala majan laja lana byin nga ai majaw, nawku jawng hte mung shawa dum nta ni hten za mat ai lam na chye lu ai. Hpaikawng mare kaw gasat gala majan laja lana byin nga ai majaw, nawku jawng hte mare masha ni a dum nta hten za hkrup nna grai yak hkak nga ai lam mare masha langai tsun ai. Makau grup yin hpe yu dat ai shaloi rang mung, nawku jawng hten ai zawn re, hpaji jawng hten ai zawn re, laga dum nta hten ai zawn re, hten za ai lam gaw amyu myu re hpe mu yang ma, grai myit n pyaw ai. Myen hpyen gumshem dap ni hku nna mare masha ni hpe n yen shangun ai sha masha ninggang shatai let nga taw ai re. Kukang laknak lang hpyen hpung ni lai wa sai shata kawn mare masha ni hpe shim lum ai shara de koi yen nga na matu tsun sadi jaw da ai lam nga ai hpe mare masha langai tsun ai kaw na chye lu ai. November 15 ya shana hkying 7 PM aten, Kutkai mare kata de Myen hpyen gumshem dap kawn laknak kaba hkrup mara gap bang dat ai majaw, mung shawa dum nta hten za ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law.